Of course, I be Bobby. Odogwu dem no dey remember to use ear take play before mwegbe swegbe. Of course, na me be Bobby. Plate washing, kpekus eating don overshadow playing with Bobby. Of course, I am Bobby. Nyash matter no dey make Odogwu dem dey see big Bobby again. Of course, I am Bobby. I dey vex say nobody dey pay attention to me during mwegbe swegbe. This na the case unto knacking matter these days. The moment the cookies is spread, Odogwu will just rush in to go and chop with mouth. After he chop with mouth finish, the next thing na to introduce gbola for inside kpekus. Even during the time when he go dey navigate the four cardinal points of that kpekus, nothing will remember him say there is something upstairs to be played with. Plate washing don overshadow playing with Bobby. Big big nyash ni mo like, no dey let Odogwu dey see all this Manchester anymore. So of course, I be Bobby. I am here to lay my complaint unto Odogwu. Remember say Bobby dey part of the hotspot wey you suppose to strike during mwegbe swegbe, during knacking. The kind kpekus juice wey you go receive if you be Odogwu wey know how to use Manchester take play during mwegbe swegbe, you can never achieve it doing any other thing. If e no be paracetamol, e can never be paracetamol. The things wey be say Bobby dey do during mwegbe swegbe, no other thing wey you go do wey be say go replace am. So Odogwu dem, this is Bobby reporting to you live and direct to come and complain say una don forsake the touching of Bobby. Bobby is a part of mwegbe swegbe, and as such, you must remember to do ping pong, ping pong, ping pong, ping pong before you bakiayo. Even if you don dey bakiayo, you can multitask. Gbola inside kpekus, mouth on the Bobby, or gbola inside kpekus, hands on the Bobby. It is actually the kpekus eating, plate washing, na im just take over. Before before, Odogwu dem, before there will be anything, na Manchester they want to play. Na ping pong, ping pong, ping pong. No Odogwu dey drink Bobby again. That is why you see all of them now. None of them, they don't have emotion at all. All their mind cross. Up until when Odogwu forget say Bobby is part of knacking, wey be say they go put mouth, they go drink, mwah, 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 mwah. Now they take get soft hearts. Now the way be say they don forget say Bobby is part of mwegbe swegbe. When it comes to knacking, they just go there and chop and chop and chop and chop and chop. Then they will bakiayo. They will abandon here. And to my ladies, this is also a message to you. All of a sudden, you see that your Odogwu, e mind come cross like this. It's because you are not feeding. You are not feeding that Odogwu with Bobby milk. Feed your Odogwu with Bobby meat. Milk. Because some of una go talk say, "I no go gree make you touch am. I no go gree make you touch am. If you touch am, e go fall." Bobby wey go fall, go fall. Whether they touch am or they no touch am. Anything wey go up must come down. So allow Odogwu dem to have a nice time with Bobby. Bobby is part of the body that is about to do mwegbe swegbe. How can you carry your head pass here, come here, dey do nwin, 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 nwin with that babe? Did you not see here? Was here too small for you to see? So it means una dey deliberately dey avoid this part. Wetin Bobby do una? Wetin Bobby do men? So this is Bobby. Of course, I have been abandoned, rejected by the Odogwu during mwegbe swegbe.